chwarae da gan Craven, mae wedi troi ddyn, Vincent, sodiad at Lewis Rees ar ochr y cwrt Cosby. Mae at Elliot Evans yn troi i drwy'r chwith ar ergyd, bron yn mynd i'r gornel isa, a mae oedd rhaid i Fflint fod yn ddewr fyna. Lee mae dal i fynd at Fofana, unwaith eto y Bale yn ceisio canfod Phillips, mae'n Bale hyfryd. Phillips a'r croes wedi gael o'n y cwrt Cosby ac bosib fe ddylse Ben Hughes wedi wneud yn well. Y Bale draw at Phillips, y croesiad yn wych at mi oedd yr hediad gan Ben Hughes o bosib yn heiddi gôl. Elliot Evans a'r Bale draw at Sam Jones sy'n dawnsio heibio Phillips, mae dal i fynd. Y Bale hyfryd at Lewis Rees am galfel fel un, mae mewn i'r cwrt Cosby. Lewis Rees, mae'r arbediad yn glir ar hanner cyfres. Fe ddylse Ryan Reynolds wedi rhoi'r tîm cartre ar y blaen. Wel, am arbediad gan Fflint yn y gôl, yr ail Bale yn syrthio'n garedig i Ryan Reynolds. A'r Bale yn mynd dros ben y traws. Rees yn gweld digonedd o'r Bale. Yn ei tharo ddi at ochr y cwrt. Y peniad yn rhan i cymryd at Sam Jones sydd ddim yn camsefyll, ac unwaith eto arbediad o safon ucha gan Fflint sydd yn bendant yn cadw i dîm yn y gêm ar hyn o bryd. Phillips a'r Garlam lawr at Hughes. Edrychwch ar y crysau glas ac yn nghanol yn rhydd mae Marietto fe ddylse fe wedi sgorio a oeddech chi'n teiri fydde Mariet wedi cael gôl gyntaf tymor iddo fe. Clay yn cael ei wahoddi wrth ymosod, mae dal i fynd. Reynolds a Vincent i'r chwith ohono fe. Clay yn gofyn am y Bale nôl. Vincent tuag at Lewis Rees ar ei drwy'r chwith ac am arbediad unwaith eto gan Jack Flint yn y gôl. Wel, Lewis Rees am yr ail dro o fewn y 10 munud diwetha yma yn cael digonedd o le ar ochr y cwrt Cosby, ond ddim yn gallu taro'r Bale heibio Jack Flint. Sam Jones. Reynolds yn hytrach yn ennill yn gryf ar ochr y cwrt Cosby. Elliot Evans at Lewis Rees. Lewis Rees mae heibio nôl ar ei drod dde ac am arbediad rhagorol unwaith eto gan Jack Flint. Wel, Lewis Rees, mi oedd e'n meddwl fod yr ergyd yn mynd yn syth i'r gornel iso, a'n unwaith eto yn acrobatedd Jack Flint. Wel, am bnawn anhygol mae'r golwr ifanc yn cael ar hyn o bryd. Clay yn ei gysgodi fe, y Bale nôl at Hughes. Hughes mae'n dal i fynd ar hediad at ochr y cwrt Cosby, nôl at Benwyn. Benwyn yn eilydd, a mae'r arbediad, y Bale yn syrthio at Jake Phillips ar ei drodd dde, ac am arbediad rhagorol unwaith eto gan Alex Lang y tro hwn. Jake Phillips ar ail gynnig Alex Lang a 2 arbediad. Reynolds at Veal. Craven yn helpu'r Bale ymlaen tuag at Lewis Rees. Nôl yn am y Burke unwaith eto i'r Flint. Rees yn neud yn dda i daro'r Bale i lawr. Phillips yn cael ei ddal, y Bale, Lewis Rees draw at Vincent, os o'r gyfle fan hyn i Vincent, y Bale yn cael ei tharo lawr, a Sam Jones ac unwaith eto am arbediad gan Flint. Sawl cynnig tuag at y gôl, ond mae'r Met dal ddim yn gallu curo y golwr ifanc. Phillips yn gofyn am y Bale. Phillips dyw e ddim yn camsefyll os yna gyfle fan hyn i'r Flint i wrth ymosod. Phillips i fewn i'r cwrt Cosby ar ei drod dde. Alex Lang yn ergyd a Phillips ar ail ergyd ac yn tynnu'r ergyd heibio'r postyn. Wel, am arbediad acrobatedd gan Alex Lang fe gafodd Phillips ail gyfle ond yn tynnu'r ergyd heibio'r postyn pell ar ei drod dde. Dyma hi'n dod, mae'n groesiad hyfryd ond unwaith eto Flint yn ei dyrnu ddi tro hwn. Y Bale nôl at Vincent i ganol y cwrt Cosby, mae'n dal yn fyw. Y Flint yn ei methu ddi, a Sam Jones ar ergyd acrobatedd yn y diwedd. Ychydig heibio'r postyn. Wel, fe gafodd Jack Flint i ddal fyna ni'r neb. Y Bale nôl i fewn gan Vincent ac, wel, Sam Jones bron yn sgorio gôl a hanner fyna i'r tîm cartre. Ryan Reynolds unwaith eto yn gallu troi ddyn ac yn ergydio ac am arbediad gan Flint unwaith eto. Y Bale yn mynd i'r gornel isa ac am bawen gryf gan Jack Flint. A Vincent Fofana a'r peniad ymlaen. Beaumont yn ceisio mynd heibio right, mae di mynd heibio right, mae dal i fewn i'r cwrt Cosby. A'r Bale nôl ac am arbediad gan Alex Lang. Tafliad hir, yr ôl sodliad gan Vincent, Edwards, nôl at Reynolds, ac am gôl! I ennill unrhyw gêm o bosib, a Ryan Reynolds
O'r diwedd, mae'r golwr Jack Flint wedi giro prynawn yma, ac am amser i sgorio. Ymlaen teg at Rosgrw, Vincent, pas hyfryd yn rhyddhau, Charlie Wright ar Garlam. Wright at ganol y cwrt Cosby, a mae di mynd i fewn! Oddi ar un o chwaraewyr y Fflint. Mor anffodus i'r ymwelwyr. Y bel yn dod oddi ar Burke yn twyllo'r golwr Jack Flint ac yn mynd i gefn y gôl.